Bayangkan kalau di sekitar rumah kita tumbuh sebuah tanaman hias, berwarna ungu mencolok, cantik dipandang, sering ditanam di halaman, tapi diam-diam menyimpan potensi kesehatan yang luar biasa. Banyak orang hanya mengenalnya sebagai bunga penghias taman, padahal daunnya sudah lama digunakan dalam pengobatan tradisional untuk membantu mengatasi berbagai keluhan tubuh. Tanaman itu dikenal dengan nama bunga kencana ungu. Dan hari ini kita akan membahas secara lengkap 10 khasiat dan manfaat daun bunga kencana ungu untuk kesehatan dan pengobatan herbal alami, lengkap dengan kandungan, cara pengolahan, dosis, pantangan, sampai cara budidayanya di rumah. Daun bunga kencana ungu bukan sekadar daun biasa. Di dalamnya terkandung berbagai senyawa aktif yang berperan penting bagi kesehatan tubuh. Beberapa kandungan utama yang telah banyak dibahas dalam literatur ilmiah dan pengobatan tradisional, antara lain flavonoid, alkaloid, tanin, saponin, triterpenoid, steroid nabati, serta senyawa fenolik. Flavonoid dikenal sebagai antioksidan alami yang membantu melindungi sel tubuh dari kerusakan akibat radikal bebas. Alkaloid berperan dalam aktivitas antiinflamasi dan analgesik ringan. Tanin memiliki sifat astringen yang baik untuk membantu mengatasi luka dan masalah pencernaan. Saponin berperan sebagai antibakteri dan imunomodulator, sementara senyawa fenolik berkontribusi besar dalam aktivitas antioksidan dan antimikroba. Manfaat pertama dari daun bunga kencana ungu adalah membantu meredakan peradangan dalam tubuh. Peradangan sering menjadi akar dari banyak penyakit, mulai dari nyeri sendi, radang tenggorokan, hingga masalah pencernaan. Kandungan flavonoid dan triterpenoid dalam daun ini bekerja dengan cara menghambat proses inflamasi di tingkat sel. Beberapa penelitian farmakologi menunjukkan bahwa ekstrak daun tanaman ini memiliki efek antiinflamasi yang cukup signifikan, terutama pada peradangan ringan hingga sedang. Manfaat kedua adalah membantu mempercepat penyembuhan luka. Daun bunga kencana ungu secara tradisional sering digunakan sebagai obat luar untuk luka ringan, goresan, dan bisul. Kandungan tanin dan saponin berperan penting dalam proses ini. Tanin membantu menghentikan perdarahan ringan dan mempercepat penutupan jaringan luka. Sementara, saponin membantu mencegah infeksi bakteri pada area luka. Cara tradisionalnya cukup sederhana. Daun segar ditumbuk halus, lalu ditempelkan pada bagian luka yang sudah dibersihkan. Manfaat ketiga adalah membantu meredakan batuk dan gangguan saluran pernapasan ringan. Dalam pengobatan herbal, daun bunga kencana ungu sering direbus dan airnya diminum untuk membantu melegakan tenggorokan dan mengurangi iritasi. Kandungan alkaloid dan flavonoid di dalamnya memiliki efek menenangkan pada saluran pernapasan dan membantu mengurangi peradangan pada tenggorokan. Manfaat keempat adalah membantu menjaga kesehatan pencernaan. Daun bunga kencana ungu dipercaya dapat membantu meredakan diare ringan dan gangguan lambung. Kandungan tanin berperan sebagai zat astringen yang membantu mengencangkan jaringan usus, sehingga dapat mengurangi frekuensi buang air besar berlebih. Selain itu, senyawa fenolik membantu menjaga keseimbangan mikroba dalam saluran pencernaan. Manfaat kelima adalah membantu menurunkan risiko infeksi bakteri. Beberapa studi laboratorium menunjukkan bahwa ekstrak daun bunga kencana ungu memiliki aktivitas antibakteri terhadap beberapa jenis bakteri patogen. Saponin dan flavonoid berperan besar dalam menghambat pertumbuhan bakteri dengan merusak dinding sel mikroba. Karena itulah, daun ini sering dimanfaatkan dalam pengobatan tradisional untuk membantu mengatasi infeksi ringan. Manfaat keenam adalah membantu meningkatkan daya tahan tubuh. Kandungan antioksidan yang tinggi, terutama dari flavonoid dan senyawa fenolik, membantu melindungi sel imun dari kerusakan oksidatif. Dengan sistem imun yang lebih optimal, tubuh menjadi lebih siap melawan virus, bakteri, dan patogen lainnya. Manfaat ketujuh adalah membantu meredakan nyeri sendi dan pegal-pegal. Dalam pemakaian tradisional, daun bunga kencana ungu sering digunakan sebagai kompres hangat atau air rebusannya diminum secara rutin.
Efek antiinflamasi dan analgesik ringan dari alkaloid dan triterpenoid membantu mengurangi rasa nyeri dan kaku pada persendian. Manfaat kedelapan adalah membantu menjaga kesehatan kulit. Daun bunga kencana ungu memiliki sifat antioksidan dan antibakteri yang baik untuk kulit. Penggunaan air rebusan daun ini sebagai air bilasan dipercaya dapat membantu mengurangi jerawat ringan, iritasi kulit, dan mempercepat regenerasi sel kulit. Manfaat kesembilan adalah membantu mengontrol kadar gula darah secara alami. Beberapa laporan penelitian awal menyebutkan bahwa senyawa flavonoid dan triterpenoid dalam daun ini berpotensi membantu meningkatkan sensitivitas insulin. Meski demikian, manfaat ini masih memerlukan penelitian lanjutan dan tidak boleh menggantikan pengobatan medis bagi penderita diabetes. Manfaat ke-10 adalah membantu menjaga kesehatan hati. Senyawa antioksidan dalam daun bunga kencana ungu membantu melindungi sel hati dari stres oksidatif akibat racun dan metabolisme tubuh. Dalam pengobatan tradisional, rebusan daun ini sering digunakan sebagai minuman herbal pendukung kesehatan organ dalam. Untuk cara pengolahan, daun bunga kencana ungu paling umum diolah dengan cara direbus. Ambil sekitar 5-7 lembar daun segar, cuci bersih di bawah air mengalir. Lalu rebus dengan 2 gelas air, hingga tersisa sekitar 1 gelas. Air rebusan ini dapat diminum setelah hangat. Untuk pemakaian luar, daun segar bisa ditumbuk hingga halus dan digunakan sebagai tapal. Oh iya sobat sehat, kabar baiknya, sekarang kamu sudah bisa order daun kencana ungu via online shop, produk dalam bentuk teh celup, kapsul daun kencana ungu, ekstrak bubuk daun kencana ungu kering, dan daun kencana ungu segar. Caranya kamu tinggal klik keranjang, lihat produk di pojok kiri bawah video ini, atau klik selengkapnya di bawah judul video ini, lalu check out melalui link produk yang sudah saya sematkan di deskripsi video. Oke sobat sehat, next kita lanjut bahas dosis dan cara penggunaannya ya. Perlu diperhatikan agar tetap aman. Untuk konsumsi oral, air rebusan daun bunga kencana ungu sebaiknya diminum 1 kali sehari. Maksimal 2 kali dalam kondisi tertentu, dan tidak digunakan terus-menerus dalam jangka panjang. Penggunaan idealnya dilakukan selama 5-7 hari, lalu dihentikan sementara untuk melihat respon tubuh. Ada beberapa perhatian dan pantangan yang perlu diperhatikan. Ibu hamil dan menyusui sebaiknya menghindari konsumsi daun bunga kencana ungu, karena belum ada data ilmiah yang cukup mengenai keamanannya. Jika muncul reaksi alergi seperti gatal, mual, atau pusing, penggunaan harus segera dihentikan. Untuk kamu yang tertarik menanamnya sendiri, budidaya bunga kencana ungu tergolong mudah. Tanaman ini bisa tumbuh baik di kebun maupun halaman rumah. Tanam di tanah yang gembur dengan drainase baik, cukup terkena sinar matahari pagi, dan disiram secara rutin tapi tidak berlebihan. Budidaya bisa dilakukan dengan stek batang. Dan dalam waktu relatif singkat, tanaman sudah bisa tumbuh subur dan dipanen daunnya sesuai kebutuhan. Daun bunga kencana ungu adalah contoh nyata bahwa alam menyediakan banyak solusi kesehatan yang sering kita abaikan. Dengan pemahaman yang tepat, pengolahan yang benar, dan penggunaan yang bijak, tanaman ini bisa menjadi salah satu pilihan herbal alami untuk mendukung kesehatan tubuh. Namun, perlu diingat, herbal bukan pengganti mutlak pengobatan medis, melainkan pendamping yang digunakan secara sadar dan bertanggung jawab. Jika kamu ingin mengetahui lebih banyak tentang tanaman obat herbal lainnya, silahkan klik playlist pengobatan herbal alami di channel ini. Dan jika kamu merasa informasi ini bermanfaat, jangan lupa like, subscribe, dan bagikan video ini agar semakin banyak orang yang sadar bahwa tanaman di sekitar kita bisa menjadi sahabat kesehatan alami. See you on the next video.